partito la posso mettere su youtube presentati perché sei mascherato ti chiami sono jacopo sarno e lui è elvis che se ne fa i capelli perché ha ciuffo che l'ha fatto detto ok intanto buon natale buon natale che ci canti che cantiamo you better watch out you better not try you better not pout i'm telling you why santa claus is coming to town he's making a list he's checking it twice gotta find out who's naughty or nice santa claus is coming to town he sees you when you're sleeping he knows when you're away he knows if you've been bad or good so be good for goodness sake oh you better not shout you better not cry you better not pout i'm telling you why santa claus is coming to town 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 e buon natale buon natale tu dove stai lavorando adesso mi hai detto al teatro sistina e che fai la mamma mia mamma mia mamma mia ma pure la canzone dei maneskin mamma mia che coincidenza quella degli abba devo solo quella degli abba mi piace mi piace giocare con questa cosa mamma mia here I go again my my I cannot resist you mamma mia does it show again mamma just so much I miss you yes I've been broken hearted blues since the day we parted why why did I ever let you go mamma mia now I really know my mind I should not have let you go un applauso bravissimo sei stato un grande grazie ti metto sul mio canale youtube va bene saluta gli amici saluta gli amici del duca ciao amici del duca ciao